Adana Sabancı Merkez Camii Nihavent, hemen üstüne bir Nihavent ezan. Çok da güzel gider. Faruk Güzel parçası kanalında paylaşmış. Maşallah, herhalde bir genç okuyucu. Okuyucunun adı yazıyor mu onu bilmiyorum. Haydi bakalım. Renk harika. Oy. Yani o kadar güzel akışı var ki. Şimdi hakikaten yani sesin çok güzel bir akışı var. İlginç bir şey bu. Yani bu da farklı bir şey. Şimdi parçaya başlıyorsun. Bu öyle değil. Birbirine geçiş seslerin hani pürüzsüz ve tertemiz. Öyle olunca müthiş bir akış oluşuyor. Bakın baştan dinleyin. Farklı bir şey var. Evet, tenor renk çok net, çok da rahat bir tenor bu arada. Bir ses Nihavent. Ağız açıklığına bakın. Kusursuz. Biraz yaklaştırayım. Sesi içeride nasıl döndürdüğünü görüyorsunuz değil mi? Tekniği de çok güzel. Vay be. Ne kadar yetenekli insanlar. Hakikaten. Vay vay. Şimdi mesela bu renk, şimdi çok genç okuyucu. Bu rengin ileride dönüşeceği şeyi şimdiden görüyorum ben. Bu teknikle okuduğu için, açık okuduğu için yıllar içinde de hep bu hacmini koruyacak. Şu an mesela aslında mikrofona ihtiyacı yok okuyucunun. Çünkü şam pozisyonu o kadar açık ve içeride döndürüyor ki sesi büyük. Mikrofon olmasa da siz cami içinde gümbür gümbür duyarsınız. Müthiş. O nedenle 10-15 sene sonra hani şimdi bugünün böyle gençleri ileride hep İsmail Coşar gibi olsun istiyoruz ya. Doğru teknikle gittikleri zaman onun gibi olacaklar. Çünkü yaş ilerledikçe ses daha hacimlenecek, koyulaşacak. Daha böyle nasıl diyeyim, güçlü bir hale dönüşecek. İşte o güçlü hale dönüştüğünde ses nazalda değil de açıkta kalıyorsa bir de o kaliteyi alıyor. Yılların da bir kalitesini alıyor. Bu sefer böyle paha biçilmez olmaya aday oluyor. Ne kadar güzel bir giriş. Vay be. Ne kadar rahat dizlere çıkıyor bu arada. Çarpmalar temiz, naif, seri ama naif. Fazla değil, abartısız. Diğerinde abartmadan. Yani sadeliği koruyor ama becerilerini de gösteriyor gibi. Bu kabul edilebilir seviye bence. Yani şarkılaşmıyor iş. Akıyor dediğim sürekli bir, sonuçta ezanın daveti devam ediyor.
Güzel renk. Yani bakın mesela böyle tenor renklerde daha önce izlediğimiz Şükrü Asıl Eren gibi yani Mustafa Alpayta gibi vesaire yani daha keskindir sesleri. Böyle çın çın çınlar. Daha spinto dediğimiz daha keskin renkler. O öyle değil. Dramatik. Bu sesinde bambaşka bir yani Nihavend'e de çok yakışıyor neden. Uşak da çok yakışır. Beyati çok yakışır. Çünkü yumuşak bir ton istiyor o tür makamlar. Karakter olarak öyleler. Okuyucunun karakteri de ona çok ünlü. Yani şimdi mesela keskin bir rengi çok uzun süre keskin dinlediğiniz zaman yorulmaya başlarsınız. Çok uzun süre. 30 dakikadan artık gelsin. Yani keskinliği yorar. Ama bu renk mesela çok daha uzun süre sizi yormadan dinleme keyfi verir bu tonda bile. Farklı. Ve geçişleri çok güzel. Çok rahat bir kere. Bir tek şey var onu en sonda söyleyeceğim. O da bir kusur değil. Fikir. Vay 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 neler yaşandı. Muhteşemdi tabii yani. Öf. İşte geleceğe saklayacağımız şeylerden biri daha bu. Baştan sona şu bölüm. Ben hemen şey yapardım Özgün. Yapılıyor yani tohum bankası İsveç'te falan filan. Dünya bir gün yok olursa tekrar eskiyi hatırlayalım diye. Bu kısmı oraya götürmemiz lazım. Kesin. Müthiş. Şular. Hala bir sesteyiz. Bakın nereye çıktığına bir daha bakın. Mi bemol arkadaşlar ya. Mi bemol ya. İnanılmaz gerçekten. Şaka maka yani bak hiç belli etmiyor size değil mi? Çok tiz gibi gelmiyor işte. Dramatik renkler böyleler. Şimdi spinto renkler, keskin renkler buralara çıktı. Çının çının çınlattığı için diyorsun ki çok tizde. Bu renk size onu da belli etmiyor. Dur beraber okuyayım dediğin zaman aman Allah'ım darmaduman olursun. O kadar rahat, keyifli, hiç nefesini bile yormadığını görüyorsunuz değil mi? Fakat içeride o kadar döndürmeye alışmış ki sesi büyük ağızla. Bu renkleri çıkarken hiçbir zorlanma, gırtlak sıkması asla yok. Asla yok. Olağanüstü bir bölüm ya. Şunu bir dinleyin bir daha. Hakikaten olağanüstü bir ses. Oy. Ve şimdi bir de okuma tavrına bakın bir de yani tam böyle yerinde içinde karman çorman şeyler yok. Oradan buradan girmiş şeyler yok. Tam İstanbul tavrı. İstanbul tavrı Nihavent yazan okul olmaz belki normalde ama bunu bizden bir şey haline getirmiş okuyucu tamamen. Çok başarılı. Müthiş. Bir bemol ya. Şaka gibi yani. Tertemiz bir bemol bu arada bir de yani. Yorulmaya başlar. Normal. İkinci dönüş daha zor. Vurma.
Çünkü yüklenir. Peki. Şimdi burada bu arada çok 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 güzel. Gerçekten genel olarak çok çok güzel. Şimdi sadece o final, bu arada ton ne kadar aynıymış gördünüz mü? Hiç kaybetmemiş. Çok iyi bir müzik. Çok iyi bir müzik kulağı var okuyucunun. Şunu söyleyeceğim. Şimdi sondaki o tekrar mi bemol vurma, tekrar yukarıya çıkma var ya. Şimdi bunu dünyada operacılar veya iyi şarkıcılar yapmayı tekrar denerlerken, yani bir şeyi tekrar vuracaksanız, şimdi bir kere vurdunuz, bir daha vurdunuz, hayal el fela, hayal el fela, 2 kere, bir de final Allahu Ekber'inde. Bir daha vuracaksınız mi bemol. Bu fazla işte. Bak fazla. Neden fazla olduğunu söyleyeyim. Ses çıkıyor. Çıktı mı çıktı. Ama üçüncüsünde artık ses kasları yorulmaya başladı. Bu insani bir şey sonuçta. Sınırların üstüne doğru çıkmaya başladığınız zaman yukarılara, bir de bu arada tekniği o kadar güzel, kafa sesinde tam açık aldı. Yukarı çıkarken gülümseme pozisyonunda tiz yapıyor. Şöyle bir sadece şeyi göstereyim size. Müthiş yani, başlı başına bir ders gibi çünkü. Bakın şu. Görüyorsunuz değil mi? Ha, bu böyle çıkıyor. Tam olması gereken elmacık kemikleri gibi. Renk buradan çıkıyor. Ama hepsi açık ağız. Hiç kapalı hiçbir şey yok. Müthiş. Üçüncüsü fazla. Genel olarak bütün okumadaki sadelik harikaydı. Sondaki bence artık, hani bilmiyorum, o kadar gördük ki o mi bemolü. Artık tam tersi, sakinleşip sesini dinlendirip. Şimdi mesela yoğun ısıtmalardan sonra bir de soğutma yapılır bizde. Hakikaten soğutma diye bir şey vardır. Çalışırsın sonra soğutma yaparsın. Ezan da böyle çünkü çok uzun. Bakın mesela kaç dakika sürdü bu? 4,5 5 dakika. Bir açılma dönemi var, bir yükselme dönemi var. Finalde de sesi biraz soğutup dinlendirerek bitirmek ne güzel olur. O nedenle daha iyi olur. Onun haricinde bir de ağızla yapma var, vibratoları. Eğer bu fazla şeyse, bu içeriden döndürme bazen, ya genel olarak gayet iyiydi. Dedim ya, bu kusur değil bu söyleyeceğim şey. Ama vibratoyu buradan yapıyorsunuz. İçeride. İç vibrato. Çene vibratosu. Bir yerden sonra sizi yorabilir devamlı bu çene hareketi. Sadece onu da fikir olarak köşeye bırakıyorum. Mükemmel yani. Şaheser bir ezan okuyuşu bu da. Tebrik ederiz.